Dia cakap hantu, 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 dia cakap begitu. Dorang nampak kelibat pocong. Lorong gelap, jiwa meratap, cahaya pudar, hati gelap. Jalan-jalan pergi pekan singgah makan nasi lalap. Terima kasih saya ucapkan kepada yang menonton podcast Lorong Gelap. Alhamdulillah berjumpa lagi kita dalam podcast Lorong Gelap. Podcast untuk semua. Podcast yang berkongsi cerita-cerita seram. Hari ini kita rekod episode ketiga. Alhamdulillah episode 1 dan 2 sudah kita sharekan di channel YouTube. Kepada yang belum nonton, boleh pergi ke YouTube, search ya podcast Lorong Gelap ya. Jadi alhamdulillah hari ini kita akan bersama lagi dengan seorang tetamu yang akan berkongsi cerita seram beliau. Jadi kepada yang menonton di luar sana, bolehlah bantu-bantu kita, like, follow, komen, share. Yang penting, yang paling saya suka kalau ramai yang komen lah. Komen sama ada mau join podcast kah, ada kamu punya cerita seram, ataupun komen yang boleh membantu kita memperbaiki lah. Sebab walaupun ini podcast yang boleh kita cakap biasa-biasa, tapi saya tidak mau ini podcast jadi podcast yang shock sendirilah. Jadi mungkin komen kamu boleh membantu untuk memberi cadangan kah, ataupun apa-apa sajalah. Sama siapa-siapa yang di luar sana ada mengenali seseorang yang banyak cerita seram kah, dia punya beliau kah, walaupun kita tidak berkenal, mungkin dengan cerita seram tuh kita boleh berkenalan, baru kita buat podcast lah. Sebab sebelum ini saya ada jumpa satu orang, dia mengakui dirinya tuh tidak ada hijab. Dia boleh nampak benda-benda yang tidak dinampak oleh mata kasar. Tapi bila saya invite dia masuk saya punya podcast, dia cakap tidak boleh. Dia tidak boleh bercerita benda itu secara umum lah. Itu sayang juga. Tapi tidak apa. Hari ini kita punya tetamu pun saya rasa boleh tahan juga ceritanya. Sebab beliau saya akui orang lama di kampung ini. Sangat boleh cakap glamour. Ada ciri-ciri akan menjadi YB akan datang. Jadi Amin. tanpa Amin. buang masa, kita perkenalkan tetamu kita. Oke, boleh perkenalkan diri. Nama saya Edeng Wahid. Biasa orang panggil Edeng lah kalau di kampung nih. Saya lahir di kampung Sungai Imam, Sri Bomayan Laut Sungai Imam. Jadi dari kecil hingga ke besar, zaman-zaman kanak-kanak saya dulu di sini di kampung nih dalam tahun 80-an hingga 90-an lah. Saya lahir 88. Semenjak saya lahir sampai tahun 1990-an belum ada karan. Oh, Nggak ada karan, nggak ada air. oke. Tapi sebelum kita masuk situ, sebab macam mau cerita-cerita seram sudah di situ, nggak ada karan apa. Boleh tahu Edeng buat sekarang buat apa? Bisnis kah? Apakah? Kalau saya, kalau bisnis tuh saya bekerja sendiri. Dulu saya bekerja di pelabuhan, Ya. Sabaport. Jadi memenangkan saya lebih berminat untuk bisnis. Jadi bisnis yang saya buat ialah kanopi. Kanopi untuk event-event lah. Ya. Biasanya drag race. Itu poinnya sekarang. Siapa-siapa yang di luar sana kebetulan tengok video nih, ngam-ngam mencari-cari sewa kanopi, oke, boleh rojo-rojo admin akan bagi nomor kita punya tamu ini adalah. Jadi biasanya Deng, sebelum kita mula, kita akan tanya ke tamu, dia punya cerita seram nih. 1 bintang tidak seram, 5 bintang paling seram. Kau punya cerita berapa bintang? Kalau ikutkan saya, memenangkan
di zaman saya tuh cerita ini viral satu Ya. kampung. Oh. Boleh dikatakan 5 bintang lah. Siapa Oh. yang penduduk lama nih mesti tahu ceritanya. Oke, yang tahu cerita nih boleh komen di bawah. Kalau kebetulan kamu melalui cerita tuh, boleh komen di bawah. Oke. Jadi tanpa buang masa, sebab saya tak mau video ini terlampau panjang, terlampau saya yang banyak bercakap. Saya mau tamu yang hari ini banyak bercakap. Oke. Jadi tanpa buang masa, kita terus pergi cerita yang pertama. Oke. Silakan. Cerita seram, Eh, cerita-cerita mistik mungkin. Apa sih lah yang berkaitan dengan benda-benda gaib lah kita cakap, yang tidak dinampak dengan mata kasar. Kenapa saya pilih podcast Lorong Gelap? Sebab cerita seram nih dia general lah. Dia ada bermacam-macam versi, ada ya macam-macam cerita kita boleh kongsi. Dan tema podcast nih podcast untuk semua. Sebab saya kebiasaannya, mungkin saudara ada yang tahu, kebiasaan orang bikin podcast, dia akan invite orang yang glamour ataupun influencer ataupun ramai followers lah, supaya dia punya podcast pun akan ramai follow. Tapi saya itu memang bagus untuk marketing supaya menaikkan view. Tapi saya lebih memilih kepada terbuka kepada siapa-siapa, asal ngam masa, ngam waktu kita setting bagus-bagus, boleh jalan. Oke. Jadi kita lanjut kepada cerita tamu kita nih. Cerita yang kedua yang lagi seram daripada cerita pocong yang pertama tadi. Jadi jangan buang masa, kita terus silakan saudara. cerita nih sekitar tahun 2004. Saya masa itu tingkatan 4. Oke. Masa itu dalam tingkatan 4. Saya punya beliau nih, dia bisnis karaoke. Bisnis Oke. karaoke ya. Untuk orang kawin. Untuk orang kawin ya, betul. Karaoke, kompang, konopi. Sekarang masih lagi. Masih lagi sampai Oke. sekarang. Karaoke, tadi kenopi, sekarang karaoke, kompang, kerusi pun. Kerusi meja bulat, satu set semua. Package. Boleh komen. Kebetulan siapa tahu kebetulan nonton mau ada majelis, boleh komen. Oke, teruskan saudara. Jadi masa kami datang ke Merotai itu sebab beliau punya karaoke, kenopi, kompang disewa, gitu. Oke. Jadi kami dari petang main kompang. Kami ada lebih 10 orang lah. Gitu. Pemain kompang 10 orang. Apa nih? Yang jaga karaoke itu ada dalam 3 orang lah, gitu. Orang. Jadi dipendekkan cerita, kami main apa nih? Kami main kompang di Merotai, masa itu di kalau silap di Tanah Merah Merotai. Oke. Masuk simpang 3 tuh. Oke. Selesai majlis dari Merotai itu, selesai majlisnya, majlis kawin lah. Sekitar pukul 12.30 malam. Malam. Oke, biasalah majlis tuh, biasa memang orang kawin habis seperti Iya, malam. Kan? Kalau masa tahun 2004 begitu biasa selalunya orang akan habis majlis dalam 12.30 lah. Kalau macam sekarang nih jam 10 habis sudah kan? Habis sudah. Dulu orang mau tripping lah kan. Ya, tripping betul. Jadi setibanya kami dalam lori itu ada lebih kurang 15 orang lah dalam lori beliau nih. Oke. Termasuk alat-alat karaoke sama budak kompang. Oke. Jadi kami sampai ngam-ngam di simpang 3 tuh. Ya. Beliau yang pertama nampak, beliau cakap perempuan gila bilangnya di depan ngam-ngam di depan masjid. Depan pintu masjid lah, di tepi jalan. Iya. Di tepi jalan tuh ada satu lampu warna kuning. Warna kuning lah gitu. Iya, lampu jalan tuh. Lampu jalan. Jadi kami nampak, kami dalam lori itu semua nampak. Kami berpendapat perempuan tuh. Perempuan tuh gila. Orang. Iya. Perempuan gila. Dia punya apa nih? Dia punya apa nih? Ciri-cirinya kan? Dia macam sembayang lah. Dia punya apa namanya? Pergerakannya. Pergerakannya seolah-olah dia sembayang. Oke. Beliau nih dia rasa risau. Takut apa nih ada orang colek kah? Iya. Apakah? Jadi kami berhenti, lori itu berhenti di situ. Berhenti di simpang 3 tuh untuk kami melihat lah apa yang perempuan itu buat. Jadi semua yang dalam 15 orang itu semua nampak. Semua nampak. Jadi kami tunggu apa yang akan berlaku lah. Ya. Tunggu dalam sekitar 15 menit begitu. Ada satu bus dari arah
Kelabakan sana dari arah Kelabakan kan turun. turun, dia berhenti ngam-ngam dekat tuh perempuan. Jarak kami dari perempuan tuh lebih kurang 50 meter lah, lebih Oke. kurang begitu. Tapi yang bus tuh berhenti dekat perempuan. Dekat dalam 15 meter Bus lah. apa tuh? Bus mini kan? Bus mini kecil ya. Oke, oke. Dia berhenti sekejap, lepas tu dia pecut, dia berhenti ngam-ngam di kami. Kami Ya, kan di tepat. simpang tuh. Ah. Dia stop, dia cakap hantu, dia cakap begitu. Jadi kami pikir orang tuh masih takut lah begitu. Ya. Jadi kami bus tu terus jalan begitu sih. Jadi kami masih menunggu. Sebab kamu nama perempuan saya tadi kan? Ya, jadi perempuan tuh kan dia naik. Itu pertama kali lah aku rasa aku nampak hantu. Itulah pertama kali yang begitu jelas, bukan saya aku, yang semua lah. Semua dalam lori itu. Dalam lori itu, yang di lori itu semua nampak. Ya. Yang orang-orang yang nampak tuh sekarang pun masih menghantui orang lagi lah. Ya. Mungkin cerita kami ini bilang orang Akan sama. diingat seumur hidup lah. Seumur hidup ya. Ya. Sama semuanya. Kami semua nampak. Ya, Kakak saya, adik saya, ya, tim-tim kompang yang lain yang bapak saya punya pekerja pun nampak semua. ya. Benda tuh yang perempuan tuh dia kasih nampak dia tuh terapung pertama, first terapung. Di situ kami nampak sudah macam, wish, apa benda soalnya ya, begitulah. Dia ke atas. Dia terapung sedikit lah, macam tinggi-tinggi Dia begini. punya pakaian? Baju telekung, Oh, telekung sembayang. lengkap telekung. begitu. Lengkap telekung. Oke. Bila dia angkat kepalanya itu hitam, mukanya nih hitam, Hitam. serba hitam. Ah. Yang lagi menyeramkan, dia pandang ke arah kami. Ya. Dia toleh ke arah pagar tuh. Kan depannya kan pagar. Oke. Di belakangnya pagar. Dia langgar tuh pagar, tembus. Terus naik ke bumbung Masjid Merotai itu. Naik, kami nampak lah, kami tergamam lah macam, wih, apa benda nih macam. Ya. Semua yang tidak terkata lah dalam yang dalam lori itulah. Nampak barang tuh. Turun ke belakang masjid. Ya. Di situ lepas yang kami nampak tuh memang sakit lah, banyak yang sakit lah masa itu. Demam lah biasanya. Demam, Apa kan? keteguran. Jadi masa nampak tuh beliau enggak jawab terus jalan, tunggu sampai dia hilang. Tunggu sampai dia sampai dari terbang tuh sampai jatuh balik. Jatuh balik tuh enggak nampak sudah lah. Enggak nampak sudah. Tapi di situ kami tahu lah, itu pertama kali saya nampak hantu. Iya. Dia bertelekung. Tapi macam mana pula masa permulaan kamu nampak, kamu cakap itu orang gila? Sebab dia jelas. Kalau hantu ni kan, kalau kita tengok wayang lah kan, hantu ni kan macam blur-blur lah, samar-samar lah. Ini jelas. Dia bertelekung tapi tidak tahu, mungkin lusuh apa telekung itu. Kalau karena cahaya itu kan nampak macam lusuh lah. Gitu. Dia jelas, dia ada samar-samar, ada apa. Itu pertama kali lah saya nampak hantu. Sebab kamu ndak expect tuh barang hantu ke apa. Iya, betul. Dia pertama berdiri di atas tanah lah. Iya, dia kakinya ini tertutup dengan apa? Telekung. Telekung. Dia pakai telekung, memang telekung. Dia sembayang gitu. Ya. Tapi dia tidak ruku, dia macam tangannya siap begitu. Kepalanya tunduk lah gitu. Jadi yang bus yang berhenti dekat yang pertama tuh, yang berhenti dekatnya yang pertama nampak itu yang bukan orang lah. Dia yang bagi tahu kami itu bukan orang. Cuma dia bagi tahu tuh dalam keadaan yang apa namanya? Kelang kabut. Kelang kabut. Dia limpaskan, "Woi, hantu ditunjuk gitu." Jadi kami kan benda tuh kan jelas, bukan. Jadi kami enggak expect lah tuh hantu lah, ingatkan dia pertama tuh. Bila dia sudah tak apung, dia ada pagar Masjid Merotai itu, Masjid besar Merotai itu, dia tembus pagar, terus naik pi bumbung. Dalam keadaan melayang lah, terbang. Turun pi belakang. Nampak jelas. Memang nampak jelas. Mukanya hitam. Mukanya diangkat sebelum dia berpusing, dia angkat mukanya. Tengok ke arah kamu. Dia tengok, dia kasih tunjuk lah dia tuh ni apa? Hantu lah gitulah. Iya. Itu memang tidak boleh lupa lah sampai sekarang. Cuma mungkin masa itu tahun berapa? 2004. Saya di 4. 2004. Oke. Yang tinggal area situ Simpang 3 Merotai dekat Masjid Besar Merotai itu? Iya, depan masjid tuh, di depan masjid tuh, ngam-ngam di pagar. Ya, siapa yang tahu cerita ini boleh kongsi di komen apa semua. Jadi yang aku mau tahu tuh kan, kenapa kamu boleh singgah? Maksudnya kan memang kamu pertama orang gila. Tapi kenapa kamu boleh
singgah Berhenti. tunggu apa dia buat ya? Sebab masa itu kan 12.30. Ya, Memang tidak ada orang, sunyi kosan Ya. situ. ya. Tiba-tiba pula kami nampak satu orang perempuan. Jadi kami beliau berhenti. Ah. Itu sebab beliau berhenti. Saya masa itu duduk di belakang Iyalah. di lori. Ya, di atas speaker lah, Ya, atas dengan speaker. dengan kawan-kawan lain lah. Beliau yang berhenti. Ya, Nah, kalau beliau tidak berhenti, tidak juga kami Nampak lah. nampak. Beliau berhenti untuk kami tengok lah, mungkin takut dicolek ke apa ke. ya, takut orang betul lah. Kalau orang betul pun takut. Ada masalah sama dia kan. Boleh ditolong. Itulah yang menyebabkan kami berhenti. Tapi las-las kalau aku bayangkan kalau macam dalam film tuh memang seram lah. Woi, Dia naik ke atas tuh. di atas bumbung deh, terapung begitu. Slow saja terbang, boleh turun begitu. Situ perasaan kami nih. Kalau saya lah, yang pertama kali nampak hantu itu kan Ya. macam keliru lah, macam hantu kah, orang kah, Ya. apa nih. Tapi semestinya kalau sekarang nih saya pikir memang hantu lah. Iya. Dalam Style juga orang kan. begitu kan. Iya. Tapi ya memang aku rasa kalau aku di situ, bab yang aku rasa lah kalau aku paling seram bab masa dia menoleh itulah. Dia pandang kami itu. Ya, memandang. Iya. Aku rasa itu yang kalau bagi aku memang seram lah kalau nampak benda begitu. Jadi maksudnya sekarang kan kamu biasa disewa apa maksudnya adakah kau dengar orang yang area sana lah yang sampai macam kau cerita sama dia, ceritamu nih, dia cakap oh memang ada nih apa, dia mengesahkan tuh barang tuh ada di situ. Juga. Setakat nih saya tidak ada juga bertanya. Ya. Saya tidak juga bercerita sama orang. Ya. Kami hanya bercerita sesama kami ya. Yang nampak tuh. Yang nampak. Bila kami terjumpa kan flashback balik. Ya. Kau ingat kah masa di Merotai kita lepas karaoke gitu. Nah, cerita tuh jadi menghantui kami lah, yang bahwa hantu ini sebenarnya wujud. Itu yang fakta lah, yang pengalaman saya lah. Ya. Bukan saya sendiri nampak. Dalam 15 orang pun termasuk saya punya beliau pun nampak juga. Oke. Memang cerita yang kalau kita di situasinya tuh, tapi yang bikin tidak berapa seram sebab ramai. Tidak sendiri. Iya kan? betul. Tidak sendiri. Jadi kita ada masa lagi? Ada masa lagi? Oke. Dapat. Mau tanya, dan kau ada ke ceritamu yang kau sendiri saya nampak? Ada balan-balan. Oke. Kita berehat sekejap. Kita mungkin kongsi sedikit. Sebab ceritanya yang pertama lebih kepada dia diceritakan lah. Yang pertama tuh yang pocong. Cerita kedua dia nampak ramai-ramai. Kita mau cerita yang ketiga mungkin kita ambil masa sedikit nanti untuk cerita yang dia nampak sendiri. Sebab bila sendiri ini memang kita takut. Oke. Dalam podcast Lorong Gelap, kasih nampak sedikit kita punya prop baru hari ini. Saya mau bagi tahu kalau yang sudah nampak episode 1 dan 2, antara kalau ada yang perasan episode 2 tuh kita ada lagu tema untuk podcast Lorong Gelap. Biasalah sekarang zaman AI, saya minta AI buatkan satu lagu. Jadilah ada beberapa lagu sebenarnya, jadi saya pilih satu lagu untuk masuk dalam pembukaan podcast ini ataupun penutupan. Mungkin editor nanti boleh kasih masuk yang edisi yang panjang sedikit lah di penutupan podcast untuk episode ketiga nih. Oke, tanpa membuang masa, saya minta saya punya tamu nih, sebab dia nih boleh tahan juga lah dia punya jadwal. Saya mau dapatkan dia, jadi alang-alang sudah dapat, kita kasih antam dia cerita yang ketiga. Saya mau dia cerita yang dia sendiri nampak. Dia mau yang ramai-ramai nampak. Dia sendiri nampak dengan situasinya. Oke, silakan. Masa itu saya tingkatan 5. Masa 2005 di kampung nih ramai sudah orang baru lah ceritanya. Ya. Ramai sudah ada sudah apa nih?
ada sudah penduduk penduduk baru. ya penduduk baru lah yang tanah-tanah dijual orang. Iya ya, begitulah ya. Ya. Timbul satu cerita lagi 2005 nih. Cerita tuh boleh dikatakan, bukan boleh dikatakan, dalam tahun awal 2005 itu kan orang semua heboh cerita tuh. Oke. Apa orang panggil balan-balan? Ya. Balan-balan nih, boleh kau spesifik sedikit balan-balan nih macam mana rupanya? Yang api terbang tuh? Iya ya, yang api terbang. Api terbang. Ya, bobola lah, bobola. Bobola api itu kan? Oke. Dia bukan bobola, dia macam cahaya. Bobola api ini dia bobola api. Ya, dia cahaya api. Dia api ini bukan api, dia bercahaya tapi warna-warni. Dia Maksudnya macam-macam dia warna. bukan bulat semestinya, lalu rupanya tuh kan. Yang dia saya nampak nih bulat. bulat. Nah, bulat. Oke, teruskan. Nah, di waktu maghrib tuh 2005 di depan rumah kami ini memang ada kerusi lah, tempat duduk, Tempat lepak. tempat lepak. Ya. Tapi masa tuh kan belajar merokok. Ya, Nah, jadi sendiri-sendiri lah. sisi merokok. Tapi biasanya kerusi itu kan menghadap ke jalan. Oke. Kenapa pula malam tuh dalam pukul lepas isya lah kan, lepas sembahyang. Saya duduk di jalan menghadap ke rumah, Oke. gitu. Jadi kalau saya duduk di jalan tuh nampak belakang rumah lah, tuh. gitu. Duduk. Nampak satu di belakang rumah kami nih, tapi di rumah jiran lah. Di antara rumah jiran tuh lah, di tengah-tengah lah. Antara rumah jiran sama rumahmu. Oke. Satu benda slow naik, tapi memang cantik. Aku masa tuh aku nampak macam aku tidak seram pertama aku tidak seram. Sebab cantik kau nampak. Ya, cantik. Unik. Unik lah. Kalau full apa benda nih? Ya. Kalau bilang gantek bintang dari atas sih, dari bawah naik ke atas. Oke. Dengan jatuh apa tuh? Nampaklah macam cahaya tuh ada macam bunga api lah. Aku paham maksudmu, macam bunga api itu yang ada jatuh-jatuh. Oke, Gitu. oke. Jadi aku tergamam lah, aku tengok siapa benda nih. Apa benda nih? Tengok macam kau tahu itu kepala lah. Sekarang cerita. Kepala terbang lah gitu lebih kurang. Di situ aku mau lari tuh, macam enggak terlari, Pak. Sebab Tergamam. tergamam, ketakutan juga, kaku juga. Ya. Kemungkinan benda tuh enggak perasan, Mbak. Aku nampak dia. Jadi dia ada buat something di situ tuh. Mesti ada sesuatu. Sebab dia menuju ke tingkap rumah sebelah, rumah jiran kami itu. Oh, dia menuju ke situ. Ah, Oke, jadi masa kau duduk nampak benda tuh, apa benda tuh buat? dia mau ke arah tingkap. Oke, lepas tu? Ke arah tingkap. Sebab di masa tuh di belakang rumah kami tidak ada cahaya lampu. Ya, Gelap lah. Jiran sebelah ini memang awal tidur, Ya. yang jenis yang lampu mati semua. Mati semua. Memang jelas lah itu dalam tahun 2005 tuh. Ya. Pertama kali lah pula saya nampak balan-balan. Ya. Itulah pertama kali saya nampak balan-balan di belakang rumah. Gitu. Jadi lepas dia ke tingkap tuh, Saya lari. oh kau yang lari. Aku lari. Enggak tahu lah sudah yang apa terjadi sebenarnya. Lari masuk rumah. Lari terus masuk rumah. Lari terus masuk rumah. 1000 langkah. Jadi keesokan paginya. Keesokan paginya. Di sebelah rumah ini Rio sudah. Apa terjadi? Jadi aku dengar kan Nek arwah coba. Ya. Nenek ini dia pergi Bokolong, dia Ya. beritahu mama. Dia beritahu dia punya anak keguguran. Malam tuh. Mungkin malam tuh lah. Sebab paginya tuh kabarnya Baru dia beritahu. keguguran. Di situ barulah saya percaya bahwa balan-balan ini wujud. Maksudnya teorimu balan-balan tuh lah yang menyebabkan orang tuh Iya, keguguran. itu teorinya. Selalunya Iya, begitu. biasanya dengar kabar angin kan. Tapi Nampak dengan mata. nampak dengan mata kepala sendiri. Ya. Dengan apa yang berlaku, Ya. kesannya. Kesannya. Di situ saya percaya sudahlah. Percaya benda tuh. Percaya benda tuh wujud. Oke, saya rasa mungkin ada juga yang penonton pernah nampak benda tuh. Jadi mungkin kalau lain kamu panggil namanya boleh komen. Cuma aku tertarik bukan yang benda tuh, bukan yang balan-balan tuh. Aku tertarik kenapa permulaan ceritamu masa 2005 tuh ramai sudah penduduk di sini. Apa kaitannya sama itu? Ada ini kami sebenarnya
saya tahu, saya diinfo lah Hmm. yang benda tuh rumahnya ini, di rumahnya di sini. Oh. Sebab kami nih budak lepak, Pak. Ya, Budak lepak nih kalau sudah tengah malam, bukan di satu-satu tempat kami lepak. ya, berpindah-pindah. Pindah-pindah. Jadi kalau namanya lepak, mestilah sampai 3 subuh apa. Ya, ya. Jadi apa-apa berlaku kan? Ah. Contoh. Ah. Di rumah Syahnu aku nampak di dapurnya terbang. Ah. Kami expect rumah tuh, pemilik rumah tuh itu lawan-lawan. Oh. Begitulah, itu pendapat kami lah. Jadi Tapi rumah yang kami nampak tuh rumah orang baru. orang baru pindah situ, Iya. baru tinggal situ lah Iya. kampung tuh. Ah. Jadi kamu nampak benda tuh dari situ keluarnya. Iya. Lepas tuh dikaitkan lagi kau dapat info bilang orang tulah yang benda tuh. Iya. Ya begitu. Jadi Ada kalau beberapa rumah lah yang ada ilmu begitu. Beberapa rumah maksudnya bukan satu rumah. bukan satu rumah. Orangnya pun saya kenal juga. Biasa Kenal lah juga? mendomeng nih sama-sama. Tapi kalau kau jumpa depan-depan begini, tidak ada perasaan takut tuh. Kalau berdekat mengelak lah. Mengelak. Kalau dalam kalau domeng kan ramai. Ya. Jadi kok buat tak tahu salah. Benar-benar tahu salah. Tapi kalau jumpa berdua siap macam seram. Oh, enggak pernah lagi Nggak lah. pernah. Enggak pernah lagi. Memang mau mengelak lah. Kalau malam pernah ternampak dia bersendirian di pokok pisang, tapi enggak lah kita tunggu sampai dia terbang nggak nampak. Mungkin enggak tahu apa dia buat. Aku mau tanya kau, laki ke perempuan? Laki. Ya, sebab biasa benda begini. Kalau kamu setuju lah. Kalau bagi aku, soalnya aku dengar perempuan lah yang Ada jadi yang saya nampak di belakang rumah tuh perempuan. Sebab dia naik nampak dia punya yang kau bilang dia apa? kita tahu lah dia perempuan. Gitu. Dia punya ciri-ciri ya. Oke. Ya, ini cerita bilang orang cerita budak lepak. Nampak benda-benda begitu, dan yang paling mengerikan ditahu lagi siapa, kita panggil tuannya kan? Tuannya. Siapa tuannya. Jadi ya cerita begini memang familiar dengan masyarakat yang tinggal di penduduk kampung, apalagi macam sahabat saya ini memang orang lama di kampung nih. Jadi dia ada 3 cerita. Antara 3 cerita tuh aku mungkin paling seram cerita ke nomor 2 tuh lah. Walaupun dia ramai-ramai, tapi aku dapat bayangkan situasi tuh. Cerita nomor 2 tuh. Cerita nomor 3 saya percaya ramai yang pernah nampak. Tapi yang kalau daripada saya pula, kalau yang macam tahu siapa orangnya, enggak pernah pula. Enggak pernah. Ya, nampak begitu saya pernah nampak. Tapi itulah, beginilah kita hidup dalam kampung. Kadang-kadang kita terima kita punya jiran. Ya, jadi tanpa buang masa, memang dia punya cerita bagi saya lah. Kamu boleh nilai sendiri. Kalau kamu cakap tidak seram, boleh komen tidak seram. Dia banyak cerita sebenarnya, cuma saya tidak boleh terlampau panjang. Takut macam video sebelum ini panjang, susah saya punya editor. Jadi saya bagi 5 bintang lah, 5 bintang. Cerita nomor 2 memang bagi saya memang seram. Cerita nomor 2 tuh. Jadi terima kasih lagi sekali kepada sahabat saya Edeng. Siapa yang mau sewa-sewa kanopi, karaoke apa semua. Selain itu saya punya sahabat nih, dia pun biasa jadi MC juga. Betul. Jadi ada kata-kata untuk kau punya followers kah sana? Memandangkan kita punya program nih cerita seram. Jadi kepada followers Ya, ataupun rakan-rakan FB. Rakan-rakan FB, berkongsilah cerita seram kamu dengan Abang Nas. Abang Nas nih seorang yang peramah, janganlah kamu segan silu. Dia nih boleh dibawa berbincang, boleh atur jadwal kamu macam mana, apa-apa info si Abang Nas kalau ada cerita-cerita seram.
Oke, terima kasih. Jangan lupa komen yang paling saya suka kalau ramai yang komen. Like, follow, share semuanya. Biasalah saya podcast yang masih baru, memerlukan sokongan kamu semuanya. Sahabat-sahabat saya yang sudah subscribe apa semua, terima kasih. Semoga kamu semua dapat bantu untuk kita dapat lebih ramai view lah. Oke, terima kasih. Kita jumpa lagi dalam episode akan datang. Assalamualaikum.